Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädala podcast, mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka, Ragnar. Tšau. Oota, ei. Ma unustan selle ette panna. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 350, see on väga märkimisväärne number. On jah, kuradi ümmärg on. Jah, sellepärast ongi naljakas, et Ragnar on siin. Jah, mind ei ole. Mis ma olen? Oota, väga kohe. Uus episoodi või? Võib-olla natuke vähem. Pöffi ajal oli vist kaks episoodi või kolm. Nii, eelmisel nädalal siin ei olnud. Üle eelmisel ei olnud, enne seda ei olnud. Viis episoodi tühjust. Okei, siis olid kaks või kolm oli siis Pöffi ajal. Vähemalt jah. Üks oli siis, ma olin Võrus puhkusel. Nädala aega. Ja siis üks oli lihtsalt, ma ei viitsinud tulla, nagu jõu pohu. Ja. Mis see eelmise saatega oli? Ma ei tea. No nii. Mis päev? See oli see ootnumata teeme esmaspäeval. Jah. Ja siis ma ajaliselt see töö pärast ma ei oleks mitte kuidagi saatnud tulla. Mm-hmm. See oli. Esmaspäevad on väga, väga kiired ja ma ei jõuaks. Iga tähes kõik siuke admin möla kõrvale jätta, siis liigume kohe kommentaarid juurde. Ma saadan tegelikult sulle ühtlasi ka meili, mille sa saad ette lugeda. Sellepärast, et keegi peab seda tegema. Nii ja läks. Aha, alustan kohe. Jah. Issaku pikk. No muidugi. Tere level, kes kirjutas selle? Sa jõuad sinna alla. Aga see on Andres. Okay. See on Andres meil eelmise nädala tarbeks, aga see ei jõudnud õigel ajal kohale, sellepärast, et me tegime esmaspäeval saate, aga ta saates teisipäeval. Sest ta teab, et me salvestame pärast teisipäeval. Sa vaatad meili teisipäevit. Jah. Okay. Nice. Tere level. Üle pika aja oli tore näha saates Andrit. Tema külaskäik toob alati saates kuidagi teissuguse maigu. Seda muidugi positiivses mõttes. Tore on kuulata, kuidas ta argumenteerib ja selgitab oma väiteid. Aga Game Passi hinnaga pani ta küll puusse. Või noh, puuse. Mul on Game Pass ainult arvutil ja maksan iga kuu 10 euri. Või siis mul on vale asi ostetud. Aga kui rääkida PlayStationi uuest platformi plaanis, siis ma isiklikult arvan, et see tasub neid alles ära, siis kui nad lasevad enda eksklusiivmängud ka PC peale. Kuna need, kes nagu nii on PlayStation fännid, ostavad igal juhul selle mängu ja mängivad seda PlayStationi peal, aga mina, kes terve elu ainult arvuti peal mänginud, ei näe küll erilist mõtet soetada mõne mängu pärast endale konsooli ja siis veel kuskil nurka vedelema jätta. Lisaks veel avaldaks ka kiiret arvamus Forza AI üle. See AI-süsteem on seal kuidagi väga kummaliselt välja kukkunud. Mõni bot sõidab seal nagu jumal. Tee, mis tahad, aga järgi ei saa. Ja samas teine mennib, kui näts, hea, see näe täht on, tee peale ees. Jaa. Isiklikult üks mingilisemaid võidusõit oli mul sellise AI vastu nagu The Rhythm One. Võitu, kes see kõige? Ei tea, jah. Loodan, et kirjutasin õigesti. Jaa. Kes peaks minu teadmiste järgi olema Sten seal mängus? Igal juhul see AI tahtnud kohe üldse kuidagi seda esimest kohtu loovutada. 28 minutit närvikõdi kestis kuni viimase kurvini. Ja samas ülejäänud 10 AI teed minutite kaugusele. Ehk ikka balanseerib ka selle ära, nii et kõik oleksid enam-vähem sama kiired, kui mängija on. Mm-hmm. Lisaks veel muidugi võiksid selle meiste ülelaske saatesse tagasi tuua ja ootaks ikka Ragnarit oma küsimusele vastust. Väike paus. Küsimus kõlab järgmiselt. Üks hetk, ma võtsin selle kohe üles. Mul oli see enne olemas. Nii. Tere, Ragnar. Kuidas on võimalik, et sa pidevalt satud Red Dead Online mängides teiste mängijatega konflikti? Ise olen seda mänginud üle 110 tunni ja mind on teine mängija selle aja jooksul ära tapnud ainult ühe korra ja seda ka mängu esimesel tunnil. Tekib ikka jube kahtlane tunne, et sa ise käid ja otsid neid tülisid, et siis kakelda teiste mängijatega või kuidas sa kommenteerid seda olukorda? Ei, kus suures ei otsi, jah. Ma alati mängin vennaga koos ja ma alati chillime kahekesi teeme missioone. Teine mängija läheb mööda. Ja me teeme talle selle haudi või mis on see viisakas. Lihtsalt nagu 10 juhul 8, see vend vastab kuuliga pähe. See võtled vastupidi ikka.
Jah, täpselt, 8 juhul 10 tööpäeva on ees olnud. 10 juhul 8 Yeah. See on nagu kuridi ületav reis kõik võimalus. Aju lihtsalt otsutas teha upper goodi. Aga on olnud kui juhtumeid, kus lihtsalt ja, ütleme tere või siis saad mingisuguse muude muusika osutada. Mis on kõik sõbralikult. Ja tüüp läheb mööda, tuleb ringiga tagasi ja hakkab lasotama näiteks venda. Mm-hmm. Siis me, noh, peatame kus killimed ära. Ja mingi vend lihtsalt, kogu aeg juhtub, igal mängusessioonil on lihtsalt mingi vend tuleb juurde ja näeb, et ma seisan. Ma näiteks ootasin, ükskord rääksin ka, ootasin venda, käis kuskil, mis iganes vetsus või suisetamas, chillis mobiilis samal ajal, minu karakter seisab, tuleb teine mäng ja hakkab mind killima. Et ma ei tea, kas on see, et ma olen kahekesi, see nagu tekitab mingi reaktsiooni, et nüüd on vaja meid rünnata või, sest ega teine mäng ei saa ju meie kohta mingit informatsiooni, mis level ma olen või saab, ma ei tea. Ma ei tea. Ma ei ole niimoodi süvenenud sellest, pole ammu mängid ka. Aga võibolla saab, ma ei eksida. Parandage, kui ma eksin. Aga meil on ehk seda juhtunud, jah. Juhelekil see muidugi siis mõjus meile ka, et siis me hakkasime ka nagu killima ja tapma ja kõik seda tegema. Äkki see vend, kes lassautama tuli, oli lihtsalt niimoodi, et oh, nad teretasid mind. Tahaks midagi viisakalt vastu teha. Vaadake, milline ilus köis mul on. Ja siis vajutad valet nupu kohe. Ja siis te hakkasite tapma teda kohe. Jah. Ja me ei ole olnud samal ajal taga otsitavad, me ei ole olnud need punased blipid kaardil, ma olen lihtsalt elanud oma elu seal, üritanud kulda kokku saada, et mingit pagana pensi osta, mis maksab mingi üüratu summa seda kulda, aga iga selle kuradi legendary missioni eest, mida sa saad teha ühte, vist oli ühe korra või kaks korda, mingi 24 tunni eest, sa saad mingi nii vähe kulda, et meil kadus kohe motivatsioon ära, et ne mingisuguseid, mis iganes nimetusega need lisa asjad on, mis sa saad avada, neid endal ostma hakata. Mm-hmm. Aga jah, see oli minu kommentaar, et meie enamjalt ei ole seda ise algatanud ja me oleme täiesti süütud olnud seal ja siis meid rünnatakse. Võt siis. Ja. Ja siis võid veel jätkata. Minu järg oli, aha, küsimuse vastust, nii. Muidu tekis ka üks väike idee vabamikri alla. Kui aega jääb üle saate lõpus, kui aega jääb veel saate lõpus üle, siis hea meelega vaataks mitu Hollywoodi staari te 33 ära suudate nimetada. Okei, igates, mis see 33, I guess, on need kokku. Okei, mingi list on siia pandud, kus on siis 33 Hollywoodi näitlejat videomängudes. Mm-hmm. Okei, mitu Hollywoodi staaris sellest listist 33 siis ära suudame nimetada, ilma, et me listi vaataksime. Teemaks siis Hollywoodi staarid, kes on olnud videomängudes. Mõte tuli siis lihtsalt Steni viimasest artiklis Keanu Reevesi kohta, mis artikl. Mm-hmm. Pani lihtsalt korrad, mil Keanu Reeves on videomängudes olnud. Ah, nii. Läverisse. Vastaks veel Steni soovitusele mitte olla tüüpiline Eesti neti kommenteerija. Ma ei sobiks sellele kohale kahel väga lihtsal põhjusel. Ma ei suuda olla nii toksiline võõra inimese vastu, nagu seal ollakse. Ja ma ei kummarda ekret, nagu suurem osa neti kommenteerija seda teevad. Oota. Näis. Tugevat tervist, Andres. Võt siis. Aga äkki me siis täna teeme ka äkki siia. Jah. Aga enne veel, kui me edasi liigume, siis nüüd eelmise saate kohta, Andres, siis see oli 2 saadet tagasi. Ah, okay. Tere level! No see Sten Awards tuli küll nüüd väga hästi välja. Mõnus on vaadata, kuulata, kuidas inimesed teevad oma saateid sellepärast, et neile endile meeldib seda teha, mitte kohustusest. Ning Steni entusiasm on kohati kadestama panev mõnus energiatäis laeng on kogu aeg sees ja suudab seda hoida saate lõpuni. Ja siis tema vastas istub Allan, kes on vana rahu ise, selline kõige klassikalisem Eesti mees, enda rahuliku olekuga toob täpselt paraja balanssi saatesse kokku. Seda on muidugi ainult seniks, kui ei tule teemaks Ubisofti ja selle mängud. Aga saade oli hea, tubli töö. Aitäh, mulle endale ka väga meel see eelmis saadet teha. Teemakommentaar, eks siis PC mängude hinnatõus. Seda, et PC mängud lähevad lähitulevikus kallimaks, nägi ilmselt iga mängu sõber juba ammu enda hommikuse kohvipaksu pealt. Aga nagu me teame, siis igal asjal on alati vähemalt 2 külge. Tegelikult on sigati aru saadav, et mänguhinnad lähevad kallimaks, aga selle kõige juures on üks suur murekoht, mis vähemalt minul endal tekib, kui vaadata viimase aja suurtegijaid ja nende mänge. Nagu me lähiminevikus oleme tunda saanud ja näinud, siis paljud mängud tulevad täisinnaga müüki on katki. See on nüüd küll see koht, kus mul tekib tõrge. Ostan täisinnaga mängu ja siis launch day avastan, et mäng katki pean hakkama ootama, millal tuleb parandus patch. Igal juhul see viib küll mängimise motivatsiooni alla. Lisaks veel mõõtab ilmselt mängude hinnatõus ka kuupõhiseid platforme nagu Game Pass. Jääb ainult loota, et mida rohkem on nendel platformidel kasutajad, seda kiiremini tulevad ka erinevad eksklusiivmängud nendele platformidele. Tegelikult oleks eriti kõva tulevik, kui Steam otsustaks kogu enda sisu teha kuupõhise makse peale.
Aga ikka lõpetuseks tugevat tervist, Andres. Aitäh meilide eest, väga tore. Jätkuvalt väga tore. See on küll väga äge idee, kus tiim seda ka teeks. Jaa, ma ei tea muidugi. Kogu kataloogile teeks? Ja ma arvan, et see läks ikka suhteliselt pornoks. See läks keeruline. Võib-olla nad valiksid mingid teatud mängud välja. Mm. Näe, meil on must, meil on mängu, me valisime siit 100 välja. Siin on... Kõik on Indiremps. Indiremps, jah. Siin on ühe mehe 2009. aasta meemide põhjal tehtud videomängud. Nagu. Täpselt. Saate mängida seda tõrre põhja. Jää. Yeah. Kõik see natsiteemaline, mis iganes pedofiil ja kõik see. Sex with Stalin. Seda ma mängisin. Päris hea oli see. Peaks proovima. Mul on siin installitud pool aastat umbes midagi siukest. Aga mängud hind on, jah. Ma isegi kaalusin ka seda Final Fantasy PC versioon. Siis lähed sinna Epic Gamesi mingi 70, oli vist 70 eurot. Jah, vist jah. Okay, kupong... Ei 80, vabandust. Jah, 80. Euroodus 80, 70 toltsi. Jah, et kupongiga saab siis 70 eurot. Mm-hmm. Täpselt. Ja siis sa vaatad kogu seda reaktsiooni, et mäng on mingi debug moodis põhimõtteliselt ja PC versioon on katkine ja mõtetu ja sellel ei ole ühtegi võimalus midagi teha, mille ees ma maksan siis. Ja samal ajal vaatad selle God of War'i pre-orderit, mäng on 35 vist oli 36 eurot. See on mõistlik, mis sa maksad selle eest. 40... No peaaegu 40 midagi. Ja mingi asja oli ka mingi üüretu summaga. See Forspoken oli teine Square Enixi mäng. See oli 80. Mille kohta me ei ole mitte midagi näinud. Peame mingi mõtetud videote, kus see peategelane tundus eriti tuus olevat. God of War 50 eurtsi. Ah, huvitav. Ja vaat, siin tuli odavam. No vaat. Kus sa vaatas praegu? Steamist. Ah, Epicus oli odavam. Väga veider. Ja Forspoken ka, 80 eurot elu sees, et eil telliks digitaalselt mängu 80 euro eest. Pigem muretseks PlayStation 5 ja ostaks mingisuguse 80-90 euro eest mingi Steelbooki, mingi ägeda editioni. Mm-hmm. Aga 80 euro eest digitaalselt versiooni, ei. Pigem see peaks PlayStationi peale võtad selle kõritima PS Plusi lihtsalt. Yeah. Ja siis seal on see collectionis olemas. Ah, no võtta ju. Niimoodi saab. Mm-hmm. Et, hinnad on hulluks, niimoodi jää, aga Game Pass leevendab seda päris korralikult. Ei, hinnad on hullud. See surematu, oota, kes see nüüd oli? Erik Krieger. Yeah. Surematu Erik mm-hmm. Krieger. Okei, mitte nii surematu. Pea vastu sõber. Võt siis, liigume kommentaarid edasi. Discordis Jan Rist avaldas samuti hinna teema koha pealt arvamust. Eks seda oli arvata pikka aega juba, et hinnad tõusevad. Inflatsioon teeb oma töö. Konsoolide peal 70 eurine price point on pikalt olnud. Kartsin juba Xbox One ja PS4 tulekuga, et need hinnad tõusevad. Nüüd PS5 ja Xbox Series X tulekuga on 84 juba normaalsus. Lisaks muidugi tõi ta veel vanematest episoodist välja ühe mõtte lõnga, õigemini ühe harjutus, mis me tegime. Ma natukene maas nende podcastidega, aga 5 mängu, millega elu lõpuni lulli lüüa, selline teema oli meil. Mm. Ja Janni valikud oleks Monster Hunter World, sulgudes lisage raisi elementid ka siia ja see mäng oleks täiuslik kombo, seal on need spirit bugsid ja värgid. Titanfall 2, parim multiplayer, Divinity Original Sin 2, Diablo 2 ja Dirt Rally. Hästi palju kahtesid. On küll, jah. Mm-hmm. Aga Titanfall 2 vist ei saagi vist enam. Ei, esimene Titanfall on see, mis läheb ja. Okei. Kaob müügilt ära. Aga mis sinu üks valik oli? Mis on elu lõpuni lulli löömiseks mõeldud? Breath of the Wild. Oli üks. A multiplayer? Me selliselt vist ei teinud. Okay. Me võtsime lihtsalt viis tükki. Mm-hmm. Valisime. Seal oli Witcher 3 ka või? Minul ei olnud. Okay. Ma ei mäleta, kas Sallini oli. Okay. Ja sa pead seda saatest järgi vaatama lihtsalt. Jah, tõsi. Meil on õnneks ju YouTube'is olemas kilusad sisu. Jah. Kõredima. Sisukord. Sisukord on olemas ja saad ajaliselt välja otsida. Ja. See on lõpus nii kuni. Taaskord tänuväärne töö meie sisukorra looja poolt. Mhm. Ja viimasena üle pikka aja Õhtulehe anonüümses kommentaariumis episood läks Õhtulehte pealkirjaga, kas Keanu Reeves on digitaalne või päris, sellepärast, et Sten Awards ei connecti Õhtulehe lugejatega. See oli siis seoses selle Matrixi Unreal Engine 5 demoga, sealt tuli see pealkiri. Ja siis Belmondo küsis, mis pilt see sihuke on? Kas roboti tehtud Eesti naiste ideaal? Karvane! Tühma pilguga, pika ninaga,
ju siis ka pika nokaga. Pilt oli Keanu Reevesist. Keanu Reeves ja see close-up list. Mis inimest on nüüd Keanu Reevesi vastanud? Ma ei tea. Nii ilusi korralik mees. Mis toimub nagu? Naljake, see Eesti naiste ideaal on roboti tehtud Eesti naiste ideaal. Ai, blin. Kui Eesti naiste ideaal on Keanu Reeves, siis ma olen, maailmas on kõik hästi. Jah. Eesti naised, kirjutage saate alla, kas teile meeldib Keanu Reeves? Mehena, mitte näitlena. Ah, no see on ka clear issue. Jah. No näitlena ta pole ka paha. Jah. Aga inimesena ma saan aru, et on parem lihtsalt. Võt siis. Aga räägime mängudest. Alusta saab ole ammu olnud. Ei ole hea. Mängisin indie mängu, mis tuli 14. detsembril välja. Prey of the Gods, mis on põhimõtteliselt Shadow of Colossuse spirituaalne järg. Noh, järgs on seda raske nimetada. Samas vaimus loodud, ütleme nii. Ja selle mängu esialgne pealkiri oli Prey of the Gods, nagu E-ga. Nüüd on A-E of the Gods. Sest ja. Prey. Jah. Sest kui see vist 2019 välja kuulutati ja esimesed trailerid tulid välja, siis Bethesda kaebas siis kohtusse väkkas õiendama, et Prey on trademarked. Tuleb välja, et sõna Prey inglise keeles on trademarketud, me oleme jõudnud nii kaugele ja see pidi mängu nime ära muutma. Oi, jumala. Mis on täiesti naruväärne. Meenutub seda, kui see Candy Crushi looja tahtis sõna King ära. Ei, Saga neil, ära trademarkida. Aga mäng ise on... Mingi teema oli veel ka, kas see ei olnud see Bethesda ju vist huijas Mojangi, kui nad tegid seda Scrollsi. Jah, Elder Scrolls Mobile või midagi sellega seoses. Jah, mis Elder Scrollsiga. Et Bethesda ikkagi teeb seda. Ilmselt nagu Bethesda mitte ise, vaid no senimaks pigem. Huijarid. Võibolla nüüd tuleb seda vähem, sest Microsoft on niisugune lahke jumal, ütleme nii. Aga Prey of the Gods on täielik, me saaks öelda, et ilusam versioon oleks, aga sest noh, Shadow of Colossus on väga ilus mäng sõltumata oma vanusest. Aga on täpselt samas vaimus, et sa nõtsas mõttes särkad, okei, vahe on see, et sa oled lumisel maastikul, mis on kõik külmunud ja alguses on tekstid ka, et maailma tabanud suur frost, üksikud kohad, kus sa saad soojust on olemas, see oli kõik vihe sellele, et seal on nagu survival element sees. Noh, raskus asmuse põhjal sa seda valida, kui palju seda survival elementi tahad, et sa peadki ühe hetkel sooja saama ja mingid asju craftima ka. Ja noh, nagu ikka sellised mängude puhul särkad kuskil rannas üles, nimemees ei tea, kes sa oled, lähed mingist tunnelist läbi, kuskile kalju sisse saad sa grappling hooki, võita küll miks. Ja siis avad seal mingisuguseid nagu väravaid, mida sa pead mingi 4 korda vist lööma. Ja siis üllatus värav on siis kolli pea peal, mis ärkab siis üles. Ja koll on täpselt sama suur nagu kõige suuremad kollid siis seal Shadow of Colossuses. Ja nagu ikka, Shadow of Colossuses sa pead mööda teda ronima. Kui ta rabutab, sa pead kinni hoidma, sa pead seal vist oli 300 väravat, mida sa pead 4 korda vist vajutama, siis tööle panema ja nad siis kustuvad nagu ära ja siis see koll jääb paigale ja kivistub ära. Selle ma jõudsin ära teha esimese 26 minuti sees. Aga üldse mäng on, jookseb kenasti probleemid, et lumise maastiku Shadow of Colossus on täitsa huvitav, sest ma alati olen seostanud seda kolossustega veitlemist sellise Shadow of Colossus stiilis, et sul on rohelus seal kõik selline võibolla häminenud maastik, veits posse apokalüptilise vaibiga ja nii edasi, aga siin on kõik lumi ja mingid hundid on seal ja selline külmunud maastik ja see survival element on ka päris äge. Ainuke asja, mis mind see ei häirinud, aga see mõige märkus, et kus mängu tööle paned, siis tavaliselt mängud ju meni just tuvastavad ära, mis graafikakaart sul on. See mäng väitas, et minu graafikakaart on GTX 1070. See oli nii võimas kaart, ei tundnud ära, seda ei olnud harjunud sellega. Ma läksin nagu lühisesse ka, iga lüüdsin mängu välja, põhjan tagasi sisse, ikka väidab, et on 1070. tegid arvuti lahtvast, tere, mis siit toimub, keegi on ära vahetanud. Aga mul pole kunagi 1070 isegi olnud. Mul 1070 Ti oli kunagi. Aga ma ei tea, kus see info tuleb, aga ma olen, et see on mingi probleem sellega, et nad tegid hiljuti update'i, võibolla see muutis midagi. Aga jookseb väga kenasti minu graafikakaardil, minu refresh rate'iga siis 72-73 kaadrit sekundis, mingi probleem ei ole. See on indie mäng, ta ei ole nagu graafiliselt maailma kõige ilusamasi. Tal on küll sisse heitatud see, et kui sa lume peal kõnnid, seal tekivad nagu mingid jäljed, aga need pole jalajäljed, et sa lihtsalt näed, et lumi veits liigub. Ja igale poole saab ronida, seal on see, ma ei tea, kas Shadow of Colossus oli stamina meeter. Mm,
mäleta. Midagi, mis nagu treenib kogu aeg, kui sa nagu ronid või midagi. Nagu teoorias oleks loogiline, I guess. Kui ei olnud, siis on väga sannane Breath of the Wildile, mis puudutab visuaali. Sinu keha juurde tekib see kerasjukene, kus sa näed, kuidas see väheneb niimoodi. Vastavad selle, kuhu sa ronid ja kui kaua sa kinni hoidad sellest hiiglasest nii-öelda. Ja jah, grappling hooki saab kasutada. Õigesse kohta pead tulistama, sa pead õige koha üles leidma. Aga see on suht lihtne, sa lihtsalt suunad seda grappling hooki, kuni tekib roheline ja suga lataka selle koledise peale. Hüppad talle külge. Ja kinni hoidmine ka umbes niimoodi annab sulle teada, et või noh, algus annab teada. Pärast on see, et see kolostus nagu raputab ennast ja lihtsalt klikid räigelt siis seda paremat hiireklikki ja püsid küljes ja midagi juhtu. Lihtsalt peab jälgima, et kui ta liiga palju raputab ja sa ei jõu oma ülesandel tehtud, siis su stamina saab otsa. Aga õnneks need koletsid kipub küürakad olema, sa võid lihtsalt ühel hetkel seista ja su stamina tuleb tagasi. Ja jah, ei, täitsa ilusnud välja ja meeleolukas ja lahe muusika oli ja ehk siis lahedu muusikale pean silmas seda, et kui sul on väike inimene, kes võitab tohutu suure koletisega, siis mis muusika seal taustal käib? Ja mis vokaalid seal käivad? Jah. Ehk siis pole midagi uut päikis on, aga miks muuta valemit, mis juba töötab selle mõttes. Eepiline tunne oli olemas, koll nägi ka. Ta oli nagu, ma saan aru, et see maailm on nagu hävinenud ja kõik titaanid ja kollid on nagu maha surnud, aga kuidagi sa äratad neid ellu, et neid tappa. Mis on väga veidi asemendus. Sa äratad juba sunnud olend ellu, et uuesti ära tappa ja siis ta kivistab uuesti ära. Okei. Kui sa tahad nagu päris elus proovida, siis on see, et lähed magav inimesi juurde, togid, ärk üles. Tule mine magama. Mis vaidsin? No võt. Ja seda kolossusega suurim vahe muidugi on see, et kolossuses sinu eesmärk oli päästa see printsess. Ja et seda teha, sa pead maha võtma kolossused. Kellest sul oli mingil määral kahju, sest nad olid selle maailma elanikud, nad ei olnud ohud selles mõttes, noh, eks on muidugi nohtlikud, kui ringi kõnnivad ja inimesed surevad ja mis iganes. Aga nad ei näinud välja, et nad väärivad surma. Selles mängus nad näevad välja, nagu nad vääriksid surma, sest see esimene koll oli lihtsalt nagu poolskeletaalne, nagu räpane ära hävinenud, oli näha, et nagu mingisugune must maagend üles äratanud ja see võtate maha. Ja minu viimane mäng siis, see mängusessioon lõppeski siis sellega, et ma võtsin selle kolli maha. Minu tegelane minestas suurest pingutusest ja silmus mingi hunt välja, kes siis taris mind kuskile templisse, kui ma praegu jäin pooleli. Ja mulle tundub, et siin vaadates raskusastmeid, mida oli seal 6 erinevat versiooni, 3 põhilist raskusasteid, mis oli üks oli legendary, oli survival, oli mingid sõgused asjad. Ja siis oli see nagu survival elementide valika, kui palju sa tahad, et oleks külm ja edasi, mis tegelikult tähendab, et jah, ma hakkan seal craftima, ma hakkan seal leidma neid tulekohti, kuhu minna, et sooja saada. Ma loodan, et see lihtsalt oleks väga juba meeldiv, kui oleks see, et sa võitled kolliga ja samal ajal külm mõjub sulle. No sa ei saa, kui keset kolli võitlust ja leida mingit kohta, kus on soe. Äkki ma saan kolli põlema panna. See oleks päris hea. Kolli karvade sees on hea soe. No karvad olid väga lühikesed. Tegelikult niimoodi sooja ei saa. Eriti kui raputab ka mingi 1000 km tunnis. Et jah, ei, tore väike indimäng. 24 eurot vist maksis ja ta oli mul ammu tegelikult silmapiiril ka. Ja ma üle pikka aja hakkasin mängima jälle. Viimane oli Far Cry 6. Mis ei pooleli, sest Far Cry 6. Jah, ma arvan, et see ei kaata midagi. Ja ma arvan, et selle ma teen läbi, siis see aitis kohe väga hea mulje. Teine asja, mis ma proovida tahtsin, aga jõudnud oli selle demo, see Inscription. Ma arvan, et sa ikka mängid seda. Jah, see oli tuus. Vaisis, selles kurikuulsas Vaisi aegades, Vaisi Waypoint või mis iganes selle nimi. Kas nad lihtsalt ei ole enam Vaisi Gaming või? Või Vaisi Gaming, vanasti oli Waypoint, see on mingi muu asi. Et seal olid nad pannud selle, üks autor oli pannud tähendus. Ja lihtsalt Vaisi Games Waypoint oli, aga nagu need on Vaisi Games lihtsalt. Et nad olid, üks tüüp oli tähendab pannud Inscriptioni oma parimaks mänguks selle aastal. Et siis tekitas nagu huvi. Aga ma ei jõudnud seda proovida. Vot. Aga on väärt. On jah, tasub mängida küll jah. Mina tegelesin viimase nädala jooksul tuleb välja videomängude lõpetamisega. Mängisin läbi suhteliselt hiljuti Halo Infinite. Mul läks just see Xboxi sisene counter, et ma olen mänginud 21 tundi. Meeldan, et seal on natukene multiplayerit ja niisama passimist ka. Et kõik ei läinud sinna selle kuridi rõnga uudistamisele ja nende avatud maailma asjade tegemisele. Mingi paar päeva eilegi õhtul, lindistamise päevale eelnenud õhtul ma eeldan ilmus vist videogame tanki Halo Infinite video,
Jaa, te ütlesid... mingi re-versioon või midagi. Kus... Nagu ühe video varm teinud või midagi. Ei, ei lihtsalt arvustusvideo nii-öelda. Jaa, aga see pealkirjil oma ainult mõist, et on ühe video teinud, tegi mingi lisavideo nüüd. Midagi laadsed. Ei. Okei, okay, siis ei. Ma ei tea, millest sa räägid. Okay. Ühesõnaga, ta ütles, et see on nagu hea mäng, aga nagu seal on sellised puudused, mis takistavad Halo Infinitel olemast nagu suurepärane ja sellega ma olen nagu 100% nõus, et see avatud maailm, et nagu see on tore, et sa saad seal nagu ringi möllata ja selle grappling hookiga mööda kaljuseina Spider-Manina niimoodi enavähem edasi liikuda, aga lõppkokkuvõttes on ta nagu suhteliselt ühe ülbaline. Et see avatud maailm on kõik on nagu suht sama nagu vitsaga lööd, et on niisugune mingi metsad ja puud ja rohelised nõlvad ja siia sinna on pandud mingid ehitisi ja värke. Ja väiksed kõllikid sa killid. Ja väiksed kõllikid sa killid ja siis kui sa kuskile sisse lähed, siis alati mingid samasugused koridorid, et nagu see muutub lõppkokku, et see on natuke liiga tüütuks. Ja siis nagu missioonid ja mingid need on ka, et pane see enda uus AI kuskile mingi puldi peale, siis ta teeb ukse lahti, siis natuke räägite juttu, siis lähete järgmisesse tuppa, siis tulistad ja siis paned jälle üle seda puldi peale. Et nagu, no loost ei ole nagu kunagi vist Halo puhul väga palju loota ja oodata. Ma ei tea, Halo 4 lugu vist, oli no, see okei. Okay. Ta on okei, okay, aga see ei ole kunagi mingi siuke, Halo ei ole fucking videomängude Shakespeare, no. Ei, ta on pigem nagu, et see karakter oleks hea ja äge. Et lugu on nagu ehk, aga kui karakter ei ole lahe, siis see on nagu läbi. No, tema on see, et jah, lähme, tulistame. Aga ikkagi, see on nüüd kuues mäng ja ikkagi on Master Chief, jah? Jah. Okei, sama inimene, sama hääle näite. Jah, nagu jätkub sealt, kus viies poolel jäi, nii öelda. Kuigi nad suhteliselt väga põguselt vist mainivad kõike seda, mis seal viie lõpus juhtus, siis... teevad seda kuidagi veits teist moodi. Okay. Plus ma avastasin, kuulisin ühte podcasti, Fire Escape podcasti, ja siis seal mainiti, et Halo Infinite'i põhipaha või nagu need, see fraktsioon, kes seal on, pärinevad Halo Wars 2-st, siis mõtled, pean jälle mingi, kui ma tahan nagu mingit sellest full experience, siis ma pean nagu mingit Halo Warsi kohta ka õppima hakkama. Et see uus vaenlaste jõud on siis tegelikult vana vaenlaste jõud. Enam vähem, jah. Okay. Et nagu ma ei saa aru, miks 343 ei suuda teha mänge, mis ei sõltu mingist muust materjalist. Viis oli eriti rõve selle koha pealt, et kuriti viskas siin suvaliselt kuskile maailme, siis seal oli nii palju uusi tegelasi, keda sa ei tunne, aga nagu mäng nagu teeb nagu sa tunneks, et nagu algab siukse fiiliga, et jõus, ma ei hakka siin lähema tutvustama, et see on see tüüp, see on see, tead küll, nagu lähme, tavai. Aga tundub, et nad ei saa sellega hakkama, sest nad ei ole Bungie. Bungie ei olnud ka nagu nii öelda mingi... No nemad tegid ikkagi need kõige paremad. Nii täiuslik. Ühesõnaga, mängib hästi, tore on kõmutada siis kui saad nagu selle vaibi sisse, et hakkad grappling hookiga kõike trikke tegema, tirid ennast vastaste juurde, tirid endale neid kuridi plahvatavaid, neid kanistreid ja viskad vastaste poole ja zipid ringi ja nagu need lahingud on hästi tuusud, lihtsalt teha kuidagi rohkem tahaks vaheldust keskkondade suhtes ja kuidagi seda põnevamat ülesehitust, need nii-öelda avatud maailma tegemised ei ole kõige lõbusamad just. No ehk, või nagu mitme külksamad. Lihtsalt avatud maailma siis ainult sellest ei piisi. Võt. Aga soovitab muidu... No kuna Game Passis hea. Ei, nagu see mängitavus on hea. Okay. Et nagu mängitavus kaalub üle need suuremad vead, I guess. Kuna ta on Game Passis, siis on nagu nii või naa ei ole põhjust mitte mängida. No jah, sest... Aga kui sa küsid, et kas sa peaksid ostma selles tiimis mingi 60 €, siis ei. Okay. Seda ma ei arva, et see nagu nii palju väärt on. Eriti kuna tulles tagasi siis selle Andrese maili juurde, et ostad ikkagi tegelikult ju pooliku toota, sellepärast, et sul on nagu multiplayer on juba nagu lahku löödud sellest paketist, mis on tasuta, siis sul ei ole praegu vähemalt ei ole seda koopi. See peab tulema vastu. See tuleb viljama ja sul ei ole seda The Forge, kus sa seda mingid neid asju ehitada, levelid ehitada ja sellel ei ole seda võimalust ka, et sa saaksid story missioon uuesti läbi mängida. Mis kõik tuleb hiljem. Aha,
Eks siis saad puudulike elementidega mängu, milles maksad 60 eurot. Jah, kui sul on nagu mingis levelis ja korjamata mingi collectible, mida sa väga tahad, kui sa oled nagu mingi see, et sa pead kõik achievementid olema, siis on pekkes, siis pead lihtsalt uuesti mängu alustama. Siis saagi tagasi levelisse minna. Ei, praegu mitte. Et sa pead ootama uut aastat, kui nad selle võibolla lisavad. Aga save game saab teha niimoodi, et ma saan tagasi loadida ennast. Ma ei tea, võibolla. Ma eeldan nüüd äkki. Aga siis on ainult see... Sa pead ikka jätkama siis sead, kus sa nagu... Jaa, sest ma ei mäleta, kuidas nad teevad. Okay. Kas ma sain... Sest ma ei ole kunagi kasutanud seda load game'i versiooni. Ma lihtsalt lähen, et panen continue. Et võibolla on seal load game'i versioonis see teema, et sa saad save valida eraldi. Sest on vist ainult need checkpointid järgi, et manuaalne save minna on see parim asja maailmas. Mm. Ja seal sa manuaalselt küll, jah. Veel üks asi, mille ma läbi mängisin, Kena Bridge of Spirits, mis mul see ei... See oli kena mäng. See oli väga kena mäng. Ha, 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 ha. Ma kaalun selle... Ei! Tore, et sai selle rõõmu teha. Ütlen nad aaselt, kas mul tasub seda osta, siis ma kaalun oma... Mis see on? Epic Gamesi kupongi kasvatamist selle mängu puhul. Ma maksaks tema ajast 19 eurot siis. 19 eurot? Ta praegu vist on 29. Selle hinnaga lebot. Ah, okei. Okay. Jah. Ma ei mäleta, mul oli mingi 12 tundi, ehk võibolla natuke rohkem. Tegid kõik enamist teha, oli? Ei teinud. Okay. Mul oli seal paar asja tegemata. Ma ei viitsin tagasi minna, aga uninstallisin selle, et tore mäng on muidu, ta on selline eelmisel korral, kui ma kunagi seda mängisin suvel vist, sa ei öelda, et on nagu selline PS2 ajastu siuke action platformer, kus väga palju sind ei õpetata, et sul on nagu siuke hästi siuke pealiskaudne, aga arusaadav lugu, sul on nii-öelda ise enesest mõistetavad tutoorid, et kui sul antakse vibu kätte ja sa näed taustal mingid siniseid helindavad mummukas ja siis see esimese asjana proovid, et kas ma pean neid tulistama ja siis vaatad, pean küll. Jah, sul pole vaja lause kõrvale, tõmba nüüd, vinnasta nüüd vibu. Ja keegi ei ütle sulle, et sa peaksid neid siniseid asju tulistama. Okay. Et nagu ta austab sinu intelligentsi. Ja ta on nagu suke, see võitlussüsteem on pisut selline üheülbaline, aga neid erinevaid vastaseid visatakse sulle normaalses tempas ette ja seal on piisavalt vahendeid natukenegina seda rütmi murda ja siis et ei ole ainult toikaga peksmi, et vahepeal saad pommi visata ja mingit feisida ja. Aga neid, ei ole väga palju. Lennata saab ka? Ei. Hõljuda? Ei. Hüpata? Hüpata saad väga palju. Toetsida? Jah, see on ka variant. Ja siis on, see ei ole vist võitlustes, aga sul on platformimise element on see, et kui see on mingi suur sinine lill, siis tulistad seda vibuga ja siis tekib mingi siuke niidike, mis tõmbab sind enda poole. Yes. On seal mingid loomad, keda sa saad suunata vastaste poole või midagi? Sul on hästi palju neid rot, on selle nimi, mingid pisiksed metsahaljad, aga nad ei ole vist võitluses osaliselt, nad on rohkem nagu abistamiseks mõeldud. Okei, okay. Metsahaljad nimed on rot? Rot on, jah. Nagu mäda? Jah. Okei. Okay. Üks mingi, või paar nagu sellist seksioonin, kus nad saavad nagu ka kakluses aidata, et siis kui sa nagu koondad nad üheks selliseks suureks olendiks, aga neid kohti on suhteliselt vähe ja mingi paar tükki vist meenub. Et üldiselt on jah, et väljaspool võitlus kasutad neid mingite asjade liigutamiseks ja mõistatust lahendamiseks ja muuksukseks. Okei, okay. Tundub väga nõnne mäng, mille peale panna 20 tundi. Ja ta on hästi tore ja ta on väga siuke mängitav Dreamworksi multifilm. Okei, see on hea asi, millega mõige seda mängu. Aga mitte Madagaskar, parem. Miks võiks mitte Madagaskarit mainima? See oli nagu veider. Kui see nagu, kunagi oli Madagaskar väga tore, siis kui sa vaatad nagu hiljem uuesti, siis mõtled, et nagu mida fucki. Animatsiooni stiil oli väiksena võibolla tore, aga praegu on hea. Mis juhtus? Ja siis vaatad nagu need naljahedest mõtled, juu. See näitab, kui palju inimene arenenud vaata aja jooksul, et kui me olime 10-aastased, siis oli tore ja praegu vaatame, et that's offensive. Ei, that's just disgusting. Yeah. Ja rääkides asjadest, mis on disgusting. Disgusting on see, kui palju ma Fortnite mängin. Okei. Okay. Aga ma olen selle hooajal juba, mis ei ole väga kaugestanud, juba üle 10 võidu võtnud, nii et...
Kaua see hooaeg kestnud on? Mingi paar nädal kindlasti. Okei. Okay. Maks kuu. Paari nädala maks kuu jooksul saan 10 võitu. Jah. Kas seda on palju või vähe? Ma ei tea, keskmiselt. Ma mingi Redditist vahetsin üks ütles, et noh, palju teil võit on? Üks tüüp ütles, no ma ei tea, ainult 42 on piinlik. Siis ma ütlesin, okei, cool. Okei, okay, no-liferid, jah. Yeah. Kas sa said selle, kas see Spider-Mani asi tuli juba sinna või mitte? See kostüüm, jah. Yeah. Yeah, ma raiskasin raha selle peale. Nagu päris raha või? Yeah. Nagu raha, mida sa oled teeninud? Jah. Yeah. Mitte mängus? Mitte mängus. Oh. Ei, nagu päris raha, jah. Kui palju? Mäletele mingi 15 eurot sekka. 15 eurot maksid mingi skinni eest? Ei, nagu seal oli mingid muud mudri ka. Seal ei üle, vaata. Ja siis ma sain mingit muud mudri sellest. Vist oli. Ma ei ole kindel. Võibolla oli vähem. Võibolla oli tundult vähem. Ei noh, ma olen, yeah, kes mina olen, ma olen ka ostanud mingi. Aga kuna ma olen nagu aastal 2021 pannud selle mängu alla umbes 60 tundi, I guess, siis mõtlesin, et nagu midagi võiks ju tagasi anda. Ah, see on esimene kord, kus see raha kulutas? Ei ole. Okei. Okay. Aga midagi... Palju saab kogu? Mitte väga palju, mingi ühe korra vist olen nüüd teinud. Okei. Okay. Sõnaga, ma ei saa hukka mõista, ma ostsin Far Cry 5 endale, vist oli 5 või 6 euroga helikopteri kohe mängu alguses. Ma olen ka läinud seda teed. Mm. Aga olnud päris rahul tegelikult oma eluvalikutega. Jah, no näed siis. Mul on olnud ka väga lõbus. Eelmine kord, kui me rääkis Fortnite, siis mul jäi tegelikult mainima, et absoluutselt kõik asjad, mis seal uued on. Seal on üks uus relv, mis on FPS vaates. Siis sellega on päris hea vastasid maha võtta. Siis nüüd jõudis sinna see ämblikmehe, see web slingerite see ese, saad nagu ringi vihi seda seal kaardi peal. Aga seal on ju puud ja linnad, eks? Mm-hmm. Eks siis saad ringi hüpata nagu ämblikmees? Jah. Yeah. Okei. Okay. Sama hea animatsioon kui Spider-Mani mängudes. Parem kui Marvel's Avengers, siis nagu meil mõõrd ütlesin. Okay, no sest seal oli suhteliselt puine see. Okay. Ta ei ole nagu niivõrd tempokas võibolla, kui on nende PlayStationi mängudes. Mm-hmm. Aga muidu ta on väga hea. See on fun. Okay. Ja siis näed igasuguseid tüüpe ämblikmehena ringi lendamas. Siis seal on selline mingi süsteem ka, et kui sa... Seal on mingi selline asi nagu Victory Crown Royale, mingi siuke laadne asi, et kui sa võidad, siis sa saad krooni ja kui sa uuesti võidad selle krooniga, siis saadki nagu selle Crown Royale, et see on nagu uhkem versioon võidust. Aha, et Battle Royale tehti ka upgrade vahepeal. No jah, see on Battle Royale nagu, võidule nagu. No ma ei tea, jah, see on mingi siuke, kui nagu pubkis on kanaine, siis see on... hästi maitsestatud kanaine, I guess. Ja siis teine versioon on see, et kui sa tapad kellegi ära, kelle see kroon on ja siis võtad endale ja siis võidad, et see on okay. Siis saad ka. Ja siis neid ma olen mingi 7 tükki saanud. Yes. See on päris hea. Ma olen siin üle väga uhke. Mm-hmm. Yeah, boy! Mulle meeldib üldiselt ka see, kuidas nad on selle XP-punktide süsteemi kuidagi taaskord selgemaks teinud, nad lõpetasid eelmise hooaja mingi väga veidra asjaga, mingid kuridi eraldi kaardid mingite tüüpide käest said mingid kuridi missioone, siis ma ei saanud mitte kunagi aru, et kuhu ma minema pean ja kellega ma rääkima pean, et ma saaksin nagu mingi normaalse missiooni tehtud, et ainsad asjad, mis ma tegin, olid mingid need teilid ja siis sealt tuli mingid väga vähe XP-d ja siis mõtlesin, et ah fuck, et sellepärast ma jätsin nagu selle. Ot seal on kaardi peal nagu AI, kes annab sulle mingisuguse. Üles. Ja seal on, seal on igasugused asja. Kurast see mäng on muutunud aega pärast. Ja. See on rits, kuidas see on muutunud on. Iga taes, Fortnite on jätkuvalt fun. Kindlasti mitte, mis sellise grenade või midagi oli selline naise kasutaja nimes, hiljutine Haloga seotud siis vastuolu controversy, mis tekis siis läbi Twitchi. Kus siis nagu ma aru sain, mis iganes eesnimisel tal oli, aga ta oli siis Halo Infinite multiplayeri mingi võistluses ja siis tema meeskonna kaaslased, kellega ta tõstab parity, osad neist vähemalt siis, ütlesid talle ka, et mingi, no midagi lastet, et sa kuradi naine minna mängi mingit Fortnite või midagi, et ära mängi seda mängu. Ja siis tema enda meeskonna kaaslane oli ka seal samas chatis, aga ta oli müütnud tüübid ja samal rääkis selline asjaga siis, et ära kuulun neid, ole mõtled neile vastata.
Ja siis ma vaatasin ka selle sama naise nagu tutsi ja värkis ärke, et noh, väga pikalt mängib, kogu aeg mängib, millest sa räägid nagu, mis kordi rünnaks oli selline. Ta on kogu aeg heilat mängib. Mm. Aga ei, see oli päris huvitav vaadata, kuidas Kotaku kaudu ma sa vist nägin. Et... Siin maani käib see. Ma nägin Twitteri sisse tõnd. Ah, ja Halo siis community esindajad ka, või noh, selle 4.4 esindajad ka, et Halo community pole see, mille peale Kotaku mingi. Veits on. See veits on kogu aeg nii-öelda. Aga see on nagu kusjuksed kredi sõjateemalis multiplayerid. See on veits kogu aeg siip. Jah, et... Ja siis pigit argumentid tuli ka, et oot, mis mõttes see mäng pole naistele? Master Chiefi annab käske, annab talle Cortana, kes on naine. Mm. Selles mängus on väga palju naisi, kes suunavad kogu aeg või annavad käske. Master Chief on rämedalt pussy whipped, nii et... No jah, et noh, muidugi on ole. Ma ei tea. Kõigile, sest... Nüvala lamp. Väga lamp nagu, ma ei saa aru, mis... Miks see oleks halb, kui naine mängib? No ja täpselt, praegu on jõuluaeg ka, võtke rahulikult ja olge nagu inimlikud. Tehke neile üks kera kingitust, laske neile üks kordki heilot mängida. No jah, täpselt. Kallid mehed. Pea kuulema mingi meeste müla. Anyway, need olid mängud sel nädalal. Teeme pingerea ka. Oota, meil oli Fortnite, meil oli... Fortnite, Halo, Kena, Pray for the Gods. Aha. Pray for the Gods, siin ma lõppu või paneks? Paneme Halo lõppu. Jah, paneme Halo lõppu. Sellel skaalal. Sest kuna see on ikkagi siuke soovitus, Halo on olemas ka hinnasildiga versioon Game Pass, Halo on kõrgemal, aga paneme hinnasildiga versiooni alla. Ja kas siis oleks ilmselt Kena versus Pray of the Gods? Põhimõtteliselt, jah. Mina olen ühte mängid, sina teist mängid. Kena on okei. No... Võtta, ma arvast, et kenad sa oled mänginud 12 tundi Pray of the Gods ja ma olen mänginud 26 minutit. Et paneme siis eelviimasele kohal Pray of the Gods praegu. Yeah. Puhtad selle põhjal, et ma ei tea, kuhu see mäng veel jõuab. Mm-hmm. Yeah. Ja siis on Kena ja siis on Fortnite, sest on tast. No, ei ole päris tasuta. Yeah. Just rääksid, et sa maksid selle. Aga see on algab tasuta versioonist ja siis nad siis hukivad sind. Ja täpselt, nii et sind saavad Spider-Maniga. Spider-Man! Võt siis, enne veel kui me uudiste juurde liigume, siis YouTubes on meil selline kena tore nupuke nagu Join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi juurde pääsu mustale saatele, mille uusima episoodi panen ma ülesse nüüd. Tähendab, üks hetk. Kas ma täidan eetri vaikus nüüd? Ütle midagi. Ma mõtlen, mis ma öelda tahtsin. Ja ma vist kaalun ka, et äkki jõulude ajal hakkan mängima asju lõpuni, mida ma olen jätan poolele aasta jooksul. Nüüd? Mm-hmm. Milliseid mänge? Eelkõige? Esmajoonas alustan siis Resident Evil Villagega. Lähen edasi mänguga, ma arvan, et Biomutant, sest ma ei ole seda lihtsalt mänginudki, ma olen ta ära ostunud, aga pole mänginud. See tundub nagu raiskimine. Ma olen lihtsalt, kas või proovid, kas või 2-3 tundi mängida, et näha, kas see oli seda väärt selle ostmist või mitte. Ja mingil meeldel tahaks Farri kuue lõpuni teha, aga kui jõuasi, jõuasi. Ja... Igades ei ole see emotsioon, mida me ütleksime Kadri, Mihkel, Heiki, jutlustajaks Rasmus, Andres, Öru ja Rein kohta, sest nemad on kõik meid toetanud. Aitäh teile. Aitäh teile. Ja aitäh Henri sisukordadest. Level1.ee Kes see Rein soovile? Ei ole. Level1.ee sealt võite leida soovitusi viimase hetke jõulukinkide jaoks ning 2021 esimese aasta parimate mängude top artiklid on sinna jõudnud, seal on juba vähemalt Lauri ja Kasperi oma, võibolla on juba midagi uut, võibolla on kohe jõudmas. Ja YouTubes võite leida igasuguseid videoid, näiteks see podcast, ja kahe podcasti vahel kindlasti ilmub mõni mäng Steamis, Ramps ei saa mitte kunagi otsa, aga suuremad, olulisemad tiitlid on poelettidele jõudnud ja keegi neid sealt ära enam võtma ei hakka, nii-öelda tagasi võtma, aga ostjad saavad ikka võtta. Mm-hmm. Võt siis. Liigume uudiste juurde.
Kas sa tead, et vahepeal kuulutite välja Splinter Cell? Jah, märkasin seda uudiste, et tuleb remake. Mm-hmm. Nad teevad remake Splinter Cellist. See oli ju see, mis me tahtsime. Jah. Yeah. Või siis me tahtsime järge. Mina ei, ma ka enam ei mäleta, mis ma tahan. Remake tundub kuidagi väga lihtne. Tahaks jah, lihtsalt kuidagi, lihtsalt tehke uus. Aga see tundub veits nagu uus vana. Pigem tundub, et nad siis palkavad uue hääl näitle ja neil on niimoodi uus studio, uued inimesed, kes seda teevad, et teeme siis juba remake'i ja teeme järjed, mis ei seostu ühegi järjega, mida on tehtud. Võibolla okei, Pandora Tomorrowst ja Chaos Theorist teevad siis ametlikud remake'id, aga nad ilmselt hilisematest nendest Double Agentist ja nendest tegema jääkku. Samas neil on juba Blacklistis oli uus hääl näitle. Oli, jah. Aga Ironside ei tunnugi tagasi enam. Ironside oli Ghost Reconi DLC-st tagasi minu võtta. See oli küll, jah. See nagu ei loe väga. No jah, okei. Aga ei, see on nagu tore. Ühepoolt on kui tore uudis, teiselt poolt Ubisoft pole kindlasti see studio, mis ta oli issand jumal. 20 aastat tagasi või? Jah, või üldse. Täpselt. Ja veits on muidugi hirm, mis selles mängus saab. Küll on seda öeldud, et ei saa olema avatud maailmaga mäng õnneks. Jumal tänatud, sest neid juba on neil piisavalt, meil ei ole vaja ühte juurde. Absoluutselt kõik need, kõik need mängud. Oota, kui sa oot? Jah. Mis on, no, Assassin's Creed avatud maailmaga, Far Cry avatud maailmaga, The Crew avatud maailmaga, Riders Republic on nagu mingi hub areaga, I guess, mis on nagu see avatud hub area. The Division avatud maailm. The Division avatud maailm, siis tuleb neil ju see kuretima... Fucking, see fucking... Heartland. X-Factor, no. X-Deviant või mis iganes oli. See vist oli ka avatud maailmaga. See eritel oli nimega mäng. Jah, see tuleb ka välja. Jeesus Kristus. Ja mis neil ei ole, on ju... No, Far Cry Siege. Rainbow Six Siege pole avatud maailmaga. Veel, aga need on avatud kaardid. Raving Rabbids mängud ei ole, jah. Veel. Okei. Neil ei ole ammu teinud ka muidugi ühtegi. Aga Rain on avatud maailmas oleks next step. Tegelikult küll, jah. Nüüd võiks teha avatud maailmaga 2D mängu. Vist tornidega. Pead torni otsa. Sa pead midagi sinna vanem, et see oleks põnev. Jah. Eks siis tornid. Oi, blin. Aga mis studio seda teeb uubiselt jäl? Oota, mul on siin link olemas. Ma ei mõeldada, Ubisoft Montreal. Üks Ubisoftidest, kindlasti. Ma olen täiesti Ubisoft Toronto. Okei, okay. Peaks pärast uurima, kes need studio inimesed seal on, et kas on midagi algupärasest meeskonnast alles ka, kes seda nagu teeb, et see võibolla sisendaks nagu... Ma arvan, et enam tänapäeval, kui sa ei mäleta ka, mida sa kuridi 20 aastat tegid, sul ei ole neid skille. Plus, kui sa vaatad viimased uudiseid, mis toimub Ubisoftis, siis ilmselt seal varsti aasta lõpuks või järgmise aasta lõpuks ei ole enam ühtegi töötajad. Games Developer ja Ubisoft Toronto include Tom Clancy's Splinter Cell Blacklist, Far Cry 5 ja 6, Starlink Battle for Atlas ja Watch Dogs Legion. Legion ei enne lootust, aga teised nimed veits on nagu sisendavad seda siiski. Okay. Ja siis teevad seda Snowdrop Engine'is. Nagu The Division ja siis see Avatar Frontiers of Pandora ja Ubisofti Star Warsi mäng, seal samas mootoris kõik. See, mis on neil tulemas veel, ja Star Warsi mäng? Jah, okay. Ja Avatar ka. Kas sa nägid seda Avatar 2 esimest pilti või? Kas mingi tšik istus vees? Lihtsalt nagu siia maani vees. Nagu see oli nagu full nagu see CG-pilt, nagu ametlik pilt filmist selles mõttes või see oli kostüümis? Ei, no nagu lihtsalt pilt filmist. Okay. Inimene oli vees, mitte mingi sinine elukas. Lihtsalt inimene? Lihtsalt inimene, okay. Rastadega. Jah, nägin küll. Jah. Yeah. Fantastiline. Ei, James Cameron teeb jah praegu, miski pärast praegu teeb seda pressituuri oma filmida. Aeg on õige. Mis see oli? 2009 või ilmas või avatar või? 2009 järg tuleb siis järgmine aasta. Sõike ena kui vähem. Tuleb, kui Tim, tuleb? Tim maestus. Enne Disney lükkab selle kohe nagu Disney Plusse sama päeval, kui välja tuleb. Ja sealt jõuab see teadagi kuhu. Ja. Aga ma arvan, et siin ongi nüüd see, et kuupäeva ei annud, eks? Või aastat, millal tuleb Splinter Cell? Splinter Cellile või? Ei, nad alles kuskil hakkavad tegema seda. See on lihtsalt see, et hei, me nüüd teeme. Eks siis sinna läheb veel aastaid. Okei.
Aga Snoop Drop Engine on nagu ilus mootor, aga kõik see, mis puudutab liikumist ja eriti nagu dünaamilist liikumist, siin laged vahe rippumine ja kõik see, seda me ei ole seal ju näinud veel. Division ei ole seda pakkunud, see on kõik väga boots on the ground, tulistame ühe koha peal. Et kui miski nagu tõestab, et Snoop Drop on väga hea mootor, siis on Savateri mäng. Sellepärast, et seal peab olema väga palju liikumist ja ringi lennemist, hüppemist ja kargamist. Mm-hmm. Ja nagu see Division veel pakkunud ei ole. Jah. Nagu sa mainisid, siis Ubisoftist inimesed tahavad ära minna. Võite küll, miks? No, mind tea. Lahti on. Hea stuudia ju, tore juht ja. On. Ja. Keegi kedagi ei jahista, ja. Seda ei piilu veed sees. Ja kui jahistatakse, siis seda adresseeritakse. Ja kohe tegelikult probleemiga, inimesed lastakse lahti nende vigades, mida nad on teinud. Kui hakatakse pushima NFT paska, siis öeldakse, et oih, kogemata tegime. Ja, enam ei tee. Saadakse aru kohe. Mm-hmm. Ja Axios oli see, kes raporteeris, et inimesed nagu juba massiliselt tõmbavad nihensit. Mm-hmm. No ma usun, et selle taga on ka see, et väga paljud suuremad stuudiod, mis ei ole veel sattunud skandaalidesse ja võibolla põhjusel, et seal ei ole ühtegi skandaali, pöörduvad siis Ubisofti töötajate poole, et kuule, kas sa tahad kuskil mujal töötada, ma oleme sulle võib-olla parema või samaväärse palga ja siis nad lähevad. No, palju parema, sest madal palk on üks põhjustest, miks inimesed lahkuvad. Ongi nii? Jah. Ah, okei, okay. No selge pilt. Low pay and abundance of competitive opportunities, frustration at the company's creative direction, sest kõik mängud on sama, and unease at Ubisoft's handling at workplace misconduct scandal that flared in mid-2020, okay. Millest me juba rääksime. Eks siis jah? Noh, kui sa lööd endale noa selge, siis ära imesta, et kui sinu juures lähevad inimesed ära. Mm-hmm. Ja jäädki põrandale vedelema ja keegi su nuga välja võtta mm-hmm. jooksta terast tühjaks. Kui seal palutakse kogu aeg ühte seda sama mängu teha. Nii, öeldakse, et ma teen muuta Assassin's Creed. Vanast oli umbes niimoodi, nii lahe, kuhu me nüüd läheme. Ja nüüd öeldakse, kurat. Teeks see sama, lihtsalt teist värvi. Kutsuvad selle ühe Joe kohale, kes teeb riiskinni ära, et ma teen päevaga valmis selle. Joe. Ai, blin. Rääkides NFT-dest, kas sa seda panid tähele, kuidas Stalker 2 tahtis korraks NFT-sid kasutama hakata? See oli mingi kõrdi paari päevaga. Oli kogu spektri täidetud. Nüüd ütlesid, oh joo, siin on meie panus Metaversi. Saate NFT-ga tegelaseks hakata mängus ja siis nad järgmisel päeval tegid mingi pikemat. Okei, ühesõnaga me tahaksime nagu täpsusta enda seisukohta, et see on kõikide jaoks parem, et see on nagu siuke valikuline või noh, et see ei ole kohustuslik element lihtsalt, et osad võidavad sellest, et me tõesti usume sellesse, siis mingi pulliti nagu totaalselt ära, sest tunni aja pärast oli, et okei, okay, me ei tee NFT-st. Siiras, väga siiras vabandus. Ja. Me austame kõikide arvamusi ja me ei tee enam midagi. Ja seal vabanduses kes läbi ka, et me teeme mängu ikkagi teile ja teie nagu suhtumine asjasse loeb. Sõnaga... Mulle meest, dear stalkers, we hear you. Based on the feedback we received. Ma usun ka, et märkasite seda. We made the decision to cancel anything NFT related. Ma saan aru, et Ubisoft seda teeb olemasolevate mängudega, mis on juba aastat väljas olnud. Sest noh, on Ubisoft ja kuskil Twitteris nägin ka, et Ubisoft, mis asi siis mängis selline? Ah, see sama Breakpoint, mis iganes. Breakpoint, jah, seal panevad seda. Mingi kiiver, et sa pead 600 eurot mängima, et saada selle kiiveri... NFT siis. Mm-hmm. Oota, see oli suhteliselt hiljuti käis läbi see NFT hujoobina just selle Ubisofti koha pealt. Kui see vastab tõele, sest siin on see, et keegi, et võibolla me ei oska lihtsalt need numbrid vaadata, aga keegi vaatas, et kas vastab tõele see, et Ubisoft on teeninud nende NFT-de müügi pealt $400? Mingi 15 tükki midagi sukest oli müüdud. Vau. Wow. Kus see info pärineb? On see nagu... Keegi kuskilt mingi wow. lehe kaudu sai seda andmepärk. Kui miski näitab, et sinu nagu kliendid ei tunne selle vastu või siis on see. Kui nad selles ka aru ei saa, siis... Mul on Kotaku pealgire No one's buying Ubisoft's garbage Ghost Recon NFTs. Seal ikka pannakse nagu mõnuga. No jah, mis teed sellega? Mm-hmm.
keegi ei osta Ubisofti Garbage mängi ka, no, tegelikult ostab küll. See nali ei vasta tõele, see on kurb nali, sest kõik ostavad Ubisofti mängi. Mm. See on naljakas ka sellepärast, et NFT tegemine maksab eraldi raha. Et sa maksad, et mintida neid ja siis keegi ei osta. Eks siis Ubisoft kulutas rohkem nende loomise peale, kui nad teenisid? Teoorias. Ah, nice. Aga siis Stalkeri suhtes, see on küll nagu endale mingi kuuli jalga laskmine, mäng pole väljas, kõik ootavad su mängu ja siis sa tekitad sellise, ootavad, see on väga kaval. Väga kaval marketing, jah. Kui sa ennast uuesti pildile tuua. Jah. Mm-hmm. Väga vale emotsiooniga muidugi, aga ikkagi pildil, jah. See on, jah, kõdegi selline huvitav valik. Kõik tahavad selle trendiga kaasa minna. Ja siis saad aru, et oh wait, that's not... Tumi, Doom 2 üks mood läks ka tendiga kaas. Värske mood, kus sa saad Doom 2s tappa NFT elukaid. Kõik sinu vastased NFT elukaid. Okei. Okay. Mis on päris tore. Oota, mida ma lugesin? TikTokis lugesin täna seda, et kuskile tehakse mingi... Tallinna arhitektuuri biennaali võite kasutab paviljoni ehitamiseks NFT-sid. Nagu rahastab paviljoni ehitamist või ehitab NFT-dest? iHeartBlob on see, kes nagu võitis selle enne. Mm-hmm. Mõtestas täielikult ümber installatsioonivõistluse teema slow building, juhtumärkides pakkudes välja lahenduse, kus kogukond saab olla nii projekti investoriteks kui ka disaineriteks. Ehitise lõptulemus areneb ja kasvab ajas. Aha, et ta rahastab siis... Selleks loob iHeartBlob meeskond NFT, sulgudes non-fungible token, platformi, kus soovijad saavad disainide ja osta tükki teosest, olles ka loodu omanikud. Nii on neil õigus müüa enda tehtud teoseid ka teistel NFT-del põhinatel platformidel, mis võimaldab teenida osa enda investeeringust hiljem tagasi, sest oible need disainid on äärmiselt kaunid, just a pile of blocks. Ja siis sa saad omada ja disainida ühte seda ruudukest kuubikut ja siis selle edasi müüa. Ja siis keegi saab öelda, näe, kas sa seda okse hunnikut näed seal? Üks osa sellest on minu oma. Okay. Ja see on nagu lihtsalt jätkuvalt, iga kord, absoluutselt iga fucking kord ma imestan, et why the fuck kõik NFT-ga seotud asjad nii koledad on. Jah, kui sellest nagu kunstilise väetusega, siis ma saaks näiteks aru ja seal on nagu mingi loominga taha läinud, et aga praegu ma suhtan samamoodi nagu South Parki hiljutise post-COVID speciali teine episood, kus siis, mida ma pole näinud, aga on klipp, kus üks tüüp on vaimuhaiglas ja on kurb, et on kaotanud pandeemia tõttu kõik, mis tal on, naise, töö, raha, mis iganes. Aga ütleb, et vähemalt mul on see, võtab mobiili välja näitab NFT-d. Jopantoona. Mingi väärtuset või ünn, millega pole midagi peale hakkab. Jah, ei kõlba siuke väärk kuhugi. Ärge tehke lihtsalt NFT-sid. Jaa, no, tehke aga hoidab sellest nagu kampaanias selle ümber, et... Mintige ja hoidke endale, ärge paisake seda kuskile. Aga mõnes mõttes siis NFT-d on nagu loomulik edasiarendus kogu selles kryptoasjast. No see on mingi selline byproduct, jah. Jaa, okei. Okay. Eks see oli aja küsimus? Ilmselt tekib mingi uus asi jälle ka. Kuskil Delfi äri selles ärilehel oli kuskil mingi pikk NFT teemaline artikkel, kus ma lugesin välja lauset, sinu NFT hakkab väljendama seda, milliseid väärtuseid sa inimesena kannad. Okei. Eks kui sul on Afi profiilipilt, siis sa oled tõenäoliselt loomaarmast. Sulle meeldud Afid ja banaanid. Okei, okay, oota profiilipild. Jah, tead küll nagu need koledad Afi pildid. Okei. Okay, okay. Ja siis inimesed ostavad, vaata neid õigused, neid pildi, ei oota, nad ei osta õigused, vabandust. Nad ostavad selle pildi, saavad tšeki, et nad omavad seda pilti. Ja siis panevad Twitteris kuskil profiilipildiks. Okei. Anyhow, NFTs are fucking stupid. Prove me wrong. Ikki tunnen ennast nagu mingi 80-aastane vanamees, kes ja maailma asjadest aru. Mm. Siin on nagu see teema, et kõik nagu need videomängudes välja pakutud lahendused NFT-s, et sa saad mingit gear'i ja sa saad, ma ei tea, võibolla mingi mängude
mängude vahel neid vahetada, et ala mingi Ubisofti mängudes, et Breakpointis ja saad Divisionis sama kiivrit kasutada. Aga how the fuck, nagu siia maani oleme teinud täpselt sama asja, sul on mängusalvestus ja sa saad selle põhjal kasutada teises mängus seda. No. Ja siis ala see, et sa saad NPC-iks seal mängus, noh, see protsess meeldan on ikkagi sama, et sa pead kuskil enna skännima ja värki ja mingi piltide põhjal kunagi lihtsalt pakkuda seda mingi Kickstarteri ühe tierina, et maksad sellest. Okei. Okay. Aga me, nüüd on lihtsalt see nii-öelda in the blockchain. Et see on võibolla, jah, siis kuidagi kasumlikum ja lihtsam praegu nii-öelda. See on kellegi jaoks, see on see kindlasti kasumlikum. Mitte Ubisoftiga taas. Vot siis, Final Fantasy 7 PC peal kuuldavasti sit. Kallis ja sit on võibolla palju öeldud, aga ma sain aru, et seal... Lacking, severely lacking. Jah. Et kui ostad mingi RTX kaardile selle, et oh, ma saan nüüd nautida seda maailma kõikide võimalike võimalustega, siis selle ei ole ühtegi võimalust, sa lihtsalt paned mängu tööle ja ta on ilusem versioon ja mängid arutada. Selle ei ole ühtegi maailma võimalust. Noh, jah. Ja olevad pugine ja suht katki ka. Aga noh, ma ei tea nii täpselt jälle, aga ma ei hakkata ostma 70-80 euro eest. Aga no mis siin oodat oli? Et mina arvasin, et tuleb väga hea port, aga... Eks nad jälle kuidagi jantsid mingi teisele stuudiole selle ja lootsid parimat. Nice. Lõpetame humoorikal noodil. Kui Cyberpunki arendalt küsiti, et miks mängus ei ole võimalik politseist põgeneda, miks ei ole nagu sellised tagajamisi, siis... Cyberpunki arendis, no Elden Ringis ka ei saa nüüd olema. ja Sooniku avatud maailmaga mängus ka mitte. Fucking GTA 2 sellise. Tegi mingit lolli nalja, siis ta nagu väga halvasti hammustas teda tagumikust. Ei saa nüüd pille. Elden Ringis ka ei saa olema. Ja ei, mis ta on, oota, mis ta, härra nimi on Pavel Sasko. Sasko goes on to say that the real reason for the lack of car chase mechanics was an inability to get it working in the game before launch and that they eventually gave up on having it. Nüüd on lihtsalt selle asemel, et mendid tekivad sinna lähedusse. Ja see on video, et sellest, kuidas politse lihtsalt tekib see autosse. Yeah. Tüüp istub kõrvale. Niimoodi või? Seda ma pole näinud. Okei. No ja praegune süsteem ongi see, et nad lihtsalt spoonivad sinu juurde ja tapavad sind ära, muud midagi. Ja sa sõidad nende eest ära, kuna auto on nii kiire ja sa ei näe need kunagi enam uuesti. Jep. Ja. Cyberpunki koha pealt oli üks uudis veel, et mäletan, et kunagi pidi olema seal metroolsüsteem. Esialgu kuulutate välja. Üks moodi ja pani sinna siis metroolsüsteemi sisse. Kus sa saad lihtsalt minna peatusesse ja oodata rongi sinna peale minna ka. Et moodi ja saab hakkama, aga CD Projekt Red, kes on sitakant raha teinud ise. See on ikka päris naljakas. No, see on naljakas, aga samas kurb, see näitub, kui haigelt võibolla keerukaks muutus nende mootor, sest nad ei saanud sisse ja panna süks asja, mis on GTA 2, see, et poliisi siin taga jääb. Nad ei saanud seda tööle ja siin mõni pole saanud. Järelikult ma ei tea, mis selle mootoregi juhtus, aga see ilmselgelt pole mul loodud selguse FPS mängu jaoks. Keeresid koodi tuksi. Keeresid hea mootoregi tuksi. Klassikaline koodimise teema, et vaata, toh, ma pärast parandan. Ja siis on lihtsalt mingi kredi sigri-migri. Ma ei leia üles, kus see metroosüsteem on. Mis tähel see oli, et mine ei mäleta. Ei, M tähel ei ole. Ma oleme poolakad ju, see on poolakeldes metroo. Parem midagi muud. Oiblin. Võt, need olid uudist. Jah, palju NFT juttu ja palju aistamise juttu. Fuck NFT-ed. Non fuckable tokens. No fucking thanks. Okay. nice. Kas me teeme vabas mikris selle 33 näitlet ära? Tavai. Meil on enni Matrix 4, mul natuke on aega. Tavaiks. Teeme selle ära. Nii, esimene nimi oleks siis... hääl näitle ka siis, jah? Ma eeldan, et nad peavad ikka näoga olema. No. Vist. Ma ei saa nüüd seda linki vaadata ka, sest see oleks konfirmimine. Hääl näitlemine ei loe, ma arvan, et kuulsusid on natuke liiga palju selle jaoks. Jah, okei. Okay. Teeme siis ainult kelle nägu on sisse mandud, yeah. Plus hääl. Yeah. Aga hääl ei pea olema. Yeah.
Okei, okay, Keanu Reeves. Siis Keanu Reeves. Kas nagu huvitav, kas see on nagu litsenseeritud mängud ka? Aala, kas ma saan panna siia Spider-Man 2 aala? Või ei? Kas seal oli... Toobime koer oli? Ah, oli küll ja tegelikult sobib, ta on ka mängus sees. Paneme Toobime koer igas. Ja siis kui sobib. Pärast saame teada, et ei ole, siis on perses. Jah. Aga Andrew Garfieldi filmis tehti ka mängu. Aga kas ta oli seal? Ma ei mäleta küll. Kõige mängid seda, jah. Mm-hmm. Okei. Okay, siis Andrew, selle Toobime koer mängus oli Kirsten ju... Dunst. Kirsten Dunst ja William Dafoe. Ma ei tea, kas Dafoe oli. Okei. Okay. Ma ei mäleta, kas Molina oli. Võib olla. Ma võin juhuslikult pakkuda, et kindlasti oli, aga pigem ei paku seda, sest ei mäleta õigesti. Aga noh, Far Cry 6 on nüüd ju see Danny Trejo. Jah, eeldame, et on mõel ka siis noh, Giancarlo Esposito on ka sel juhul. No jah. Ma räägin ikkagi... Kui nad on seal nimekirjas olemas. Jah. Ja need ei pea olema ju mängitavad tegelikult. Keanu Reeves ei olnud ka mängitav. Okei. Okay. Ma küll ei usu. Keanu Reeves tegelikult oli mängitav. No jah, aga ta on, jah. Okay. Kui me mõtleme Cyberpunki, siis ta on. Ei, fuck on küll, never mind. Yeah, unustasin okay. Need seksioonid ära juba. Jah, jah, jah. Kus ta seksib. Jah, täpselt. Mm-hmm. Siis on Jean Reno. Kus tema oli? Ta on ühes Dynasty Warriors minust. Ah, okei. Okay. Aga ma olen kindlasti näinud teda sellisena. Noh, Far Cry 3 sellise vaasi näitleja, noh. Ta on päris Hollywoodi näitleja ja siin Breaking Badis mänginud. Ja. See nimi oli muidugi. No see on, ma arvan, et see on võibolla natukene reaching selle nimekirja jaoks. Aga... Ta see ei tunduks näiteks ei, pärast seda. William Dafoe on ju tegelikult oli seal Beyond Two Soulsis ja siis on... Jah, Ellen Page ka siis ju. Ethan Page. Kurat, Elliot Page. Elliot, vabandust. Kuidas ma panen selle siis, kui ta on... Praegu ta on Elliot Page. Panen E. Page. Jah, et kui praegu räägime temast, siis ta on Elliot Page. Yeah. Kui ta oli toona, siis ta kandis teist nime. Aga praegu see kontekst, kui me räägime, siis on Elliot Page. Nii pidi on õige. Oota, kes seal veel on olnud? Kuulsad näitlejad? Quantic Dreami mängudes. Mingid prantslased. Jah, okei, jah. Oota, kes seal viimases olid? Mingid prantslased. Ei, selles Detroiti mängus oli ka ju see teine tüüp, tema partner, see roboti partner, on väga tuntud näitleja. On. No mitte nii tuntud, et ma teaks. Ah, seriaalid ei loe. Ja see, kes mängis seda nais androidi, tema on ühest Kevin Baconi seriaalist Following pärit. Aga see on ka suht reaching juba. Okei, okay. Okay, Hollywoodi A-listerid siis nii. Midagi suurt. Kas mitte Mark Hamill pand ühes selles Wing Commander, aga Space Commander, mis asja see oli? Ei, see oli äkki Wing Commander. Oligi Wing Commander? Yeah. Jah, täpselt. See on see sama tüüp, kes nüüd seda Mark Hamill. Suurt mängu on viimased 15 aastat rahastanud. Jah, Mark Hamill. Aga see oli live action kujul siis. No, see on live action, ma arvan, et peaks olema safe bet. Miks ma olen Keen Reeves pandsi? Keen. Keon. Commander Keen. Keen, Bridge of Spirits. Nice. Uncharted'i seeres ei ole olnud. Ei teeks olla. Last of Us'i see on ka nagu nägu pidi, seal olid kõik nagu mänguneitlejad ikkagi. Mm-hmm. Norman Reedus. Kus tema oli? Death Strandings, jah, Norman Reedus sobib kenasti. Jah. Noh, Hideo Kojima ei sobi. See chick... Lea Seydoux. Jaa, tema on tegelikult suur prantsus näitleja. Kes seal, seal oli veel mitmed näitlejad? Teemadel Toro pole näitleja muidugi. Mm-hmm. Nicholas Winding Refn pole näitleja muidugi. See teine on see... issand jumal, ta mängis selles... see oli, kes ta nais mängis, kellel oli see beebi, vaata. Mama, jaa. Tema oli ju... Nüüd Netflixis on see Meital, ta mängis selle Tarantino selles Once Upon a Time in Hollywood filmis. Margaret Qualley. On tema nimi. Ta ei ole ka muidugi A-lister selles mõttes. No me paneme lihtsalt, et midagi saada. Pärast on piinlik raudselt. Muidugi. Meil on siin Keanu Reeves ja Jean Reno on ainsalt pärast. Ja muidugi meil on lihtne, et ma võin jõttu praegu ju mingi Wolverine'i mängu ja öelda, et Hugh Jackman andis näo. Noh, tõenäoliselt andis.
Jaa, kas ta peaks olema selles tegelikult, ta peaks olema isegi ju häälega selles. Oli, jah. 360 versioonis. Ah, okei, okay, okei. Okay. Minu mõnes küll. No, see peaks kehtima. Ja mõteks Pat Stewart on teinud häält või annud oma nägu kuskile mängus. Nägu, ma ei tea. X-Meni mängus või? Star Trek mängus? Ma ei ole mänginud. Ta Star Warsi mängudes ju. Star Wars. Battlefrontis on ju juba mainitud Mark Hamill, seal on Carrie Fisher, tema nägu, noh, selles multiplayer versioonis. Jaa, see ei loe, see on skin. Lihtsalt okay. Minu mõelest. Ma julgeks öelda. No siis me võiksime öelda Tom Holland ka, sest noh, ta on Fortnite skin nüüd. Yeah. Aga kredi Zendaya ei näe üldse, õigemini MJ ei näe üldse Zendaya moodi välja, nii et... No vaatsin ka, et mis juhtus. Üle laskmine. Äkki nad ei taht panna, kas see Tuuni chick oli Fortnite'is ka? Jah, yeah, Zendaya. Jah, yeah. Tuun Fortnite. Fortnite ei loe, aga... Okei. Okay. Nii, mis veel? Jah, see on tunduvalt rohkem tema moodi. Kuigi mitte päris. Kas Keeri Oldman on oma nägu andnud ta mängu? Või Woody Harrelson või Tom Cruise on olnud. George Clooney? Ma ei tea. Edward Norton? Marveli mängudes? Et ma ei tea, millest seal on geneerik rohkem. Ja ma arvan, et see vendis ei loe, siis noh. No seda nii kui, aga mõtlen nagu neid MCU algusaastaid, siis kui nad tegid Iron Man 2, aga need tundusid ka kuidagi sellised borderline lookalike'id, voice-alike. Oot, kes veel siis puudu on võitud? Kes väga palju puudu? Väga palju, jah. Meil on siin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ma panen selle Molinaga siia, siis on 14. Nii vähe, issand jumal. Mis mäng on veel tehtud? Igasugused. Automängud ei loe, mingid sellised indie asjad nagu ei loe, pead ikkagi live action, aga sellised suurema blockbuste Ubisofti mängudes. Star Night, John Bernthal oli ju selles Breakpointis. Oli jah. Ja. Ja noh, Michael Ironside vist ei loe. Ei, ta on hääl. See ma arvan, et ei tohiks lugeda, kui selgub, et selle nimekirjas on mingit sellest fuckerit, siis ma ütlen, et see artikkel ei kehti. Jah, ei Ironside ja nägu ei lähe kokku nii kui nii selle Fischeri näega. Doomi mängudes ei ole olnud mingi Activision, mõtleme nüüd Call of Duty peale, kas on olnud staar Kevin Spacey, siis Kit Harington, kas see pidi olema Hollywoodi staar, jah, siis ei ole rohkem see, siis ei ole see, mida mõtlen. Mis mõtlesid? Ei, ma mõtlesin korra seda, noh, mitte näitlejat. Okei. Okay. See uues see tüüp. Mingis koolid tüüdis või? Jah, ta oli seal Kit Harringtoni see mingi bodyguard. Noh, tead kelle, mida mõtle see iirlane, tira. Milline iirlane? Fucking crazy, noh, see kõige kuulsem. Kõige kuulsem iirlane näitleja? Ei, fucking UFC tüüp. Ta küsib minu käest, kes on see kuulus... see või? Conor McGregor. Jaa. Ei tee. Ta oli seal Kit Harringtoni see sidekick. Oli või? Jaa. Ta oli mingi ühes, kahes kaadris. Okei, ma ei tea seda. Kolm tüüti siin veel on mingi staare? Kindlasti on. Ei. Soapi näitleja pandud. See Sam Worthington? Jaa. Avatari mäng või? Aga ta ei oota, kuidas ta ei olnud vist enda näoga. Ta oli jah mingi generic blue guy. Mitte avatar. Call of Duty. Black Ops ei pea tegelema. Jah. Ta oli ülema näoga. Enam vähem oli küll, jah. Ütleme, et on. Pigem ta oli häälega. Me kooli ikkagi, et ma nägu nägime. First person mäng. Noh, jah. Ütleme, et ta oli enda näoga, sest me ei näinud seda. Loophole. Okei. Nii, ütle, millal me tõmbame juhtme seinast välja. Praegu mõtlen suured seeriad God of Waris, Christopher Chance pole enda näoga.
Activision, mis siin on veel EA mängud, võtame Mass Effecti seal Starnakele ei olnud ju ei olnud jah Battlefieldis kas on olnud Starnakele ei ole minu teada üle. Mis on veel suured mängud, mis on kõige inim teenivad Yakuza mängudes on võibolla mõni tuntud Jaapani näitleja no seal on sitaks tuntud Jaapani näitleja aga tulegi vist rohkem what the fuck right rohkem ei ole kõige tuntud näitleja olnud fuck right kuues oligi Giancarlo Danny Trejo viies oli see viienda, no jah, see peategelane või noh, peapaha on näitle on enda näoga okei, okay. Mis ta nimi on? Ma ei tea, aga iga ta see on okei, okay. Ja Far Cry 4 ei endu kedagi Death Stranding, kus on Conan O'Brien keda ta mingis? Ennast, või noh, mingit tüüpi okay. Kes annab sulle see cosplayer vist oli ta või? Kes on Conan O'Brien? Conan. Conan O'Brien või? Okay. Mis sa kuulsid? Conor O'Brien või? Ta ei ole näitleja. No, no. Kuul, ta on A-lister selles mõttes. Okei, okay, võib panna. I don't know, paneme. Oi. Tavai. Ega mul vist rohkem tulegi praegu. Siis tõmbame juhtmäe välja. Mis meil on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 arvamust. Kas me saame ühe veel? 20 peale. Võiks saada ühe veel. Pierce Brosnan. Ah. Ja siis on Daniel Craig on ka. Ja. Okei, nii, Bond. Sean Connery? Ei vist jah kas see on nägu on kindlasti see on Connery parem Dalton Wild Dalton et vist ei ole Moore ka vist ei ole Moore ma ei mäleta siis vist on kõik jah yeah. No okei okay. Ühesõnaga võtame selle ette see nimekiri Gamespotis ilmas 2020 aprill seega siis ei ole Far Cry 6 Kit Harington on nice. Õige siis on meil Kevin Spacey on õige Keanu Reeves jaa. Norman Reedus jaa. Conan O'Brien jaa. Rami Malek Fucky Cantil Toon Türi Paide ja Viljandi Oh, seal oli Hayden Panettiere ka ju. Burt Reynolds, Saints Row the Third. Seda ma ei teanud. Terry Crews, Crackdown 3. Fuck. What? Ozzy Osbourne, Brutal Legend. Okei. Phil Collins, GTA Vice City Stories. Phil Collins oli seal või? Jaa. Siis on Ricky Gervais on GTA 4. Kus see mälu sopid sul enne oli? Ma ei tea, ma just praegu tuli meelda kus sellega Gary Coleman, Postal 2 Martin no. Sheen, Mass Effect Trilogy Hõi, kus ta mängis seda sõitsetava tüüpi Illusimeni, jah Shaquille O'Neal in Shaq Fu Fuck Matthew Perry, Fallout New Vegas siin ta on ainult tegele sääl näitle I guess ta veits meenutab teda ma ei tea, see on nagu siuke Kristen Bell in Assassin's Creed Star of Veronica Mars, ma ei tea, kes see Kristen Bell yeah. oli seal Issand jumal Kristen Bell ta tegi seda The Frozeni häält nüüd hiljuti ja ei, Veronica Mars oli äge näitle okei, ta oli mingi selle kriidi, mis selle tüübi nimi oli selle mingi tüüb Sean Bean, Elder Scrolls Oblivion no see on lihtsalt hääl näitlemine Billy Bob Thornton in Deadly Creatures okei okay. Deadly Creatures ma ei tea, mis see on Willem Dafoe, Beyond the Souls Elijah Wood in The Legend of Spyro okei, okay. Me nüüd liigume voice actingusse fully voice actingusse tegime liiga raskeks omale siis Page muidugi John Goodman in Rage kurat oli jää muidugi jää. Mark Hamill Batman Arkham Asylum see on scam juba see nimekiri see on lihtsalt Ice Cube Call of Duty Black Ops see on debatable et, no, kui meie selle reeglite järgi siis on nagu debatable aga muidu on jah Kiefer Sutherland in Metal Gear Solid 5 ei scam nimekiri Samast võib kõik ju need kõik voice actingud Black Opsi selle zombi asja võtta seal Robert Englund sisse pandud ja
Seal on mängisid ise ennast või? No, nagu häälega? Häälega mitte. Ei olnud. Just ei olnud. Ei tea. Ray Liotta, GTA Vice City, Liam Neeson, Fallout 3, Gary Oldman, Black Opsis. Aga noh, fucking see, noh, mis ta oli? See venelane. Reznov. Reznov, Samuel L. Jackson, San Andreases, Seth Green, Mass Effectis, Snoop Dogg in True Crime Streets of LA, seal on ta enda näoga, Patrick Stewart Castlevanias, George Takei Command and Conquer Red Alert 3, kas seal ei olnud mitte Tim Curryga? Oli jah. Seal full motion videos. Ja Christopher Walken Ripper. Ühesõnaga, sorry Andres, see nimekiri, totaalne skam, meie oma on parem. Me ikka lähtusime sellest, et on inimese näoga, sõltumata, kas ta on hääl näitleja. Jah, et on inimene, näitleja on andnud enda hääle ja näo. Ja seega siis peaks tegema. Et sa vaatad peale, tunned ära, see on see näitleja. Kuuled ja näed, peaks tegema selle, ühesõnaga idee ja see läheb nüüd levelisse mingil hetkel see nimekiri. Väga hea. Jah. Näete seda GameSpoti nimekirja? Fuck see nimekiri, siin on õige. Võt, lõpsõnad. Mingi Spider-Mani vaatama. Spider-Man on hea film. Jah, nõus. Ühesõnaga, fun, väga fun film. It's a fun, it's very fun. Ja Witcher 2, Witcher teine hooaeg on ka väga fun. Ma olen kaks episoodi vaadatud. Ma pole midagi neid veel näinud, et küll jõuab. Ta on mõnus. Ta on Netflixis. Jah. Heakene küll. Aitäh, Ragnar, et tulid, kohtume sinuga pooleteist kuu pärast jälle. Ja teiega kohtume järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.